Roma hpyen du ni kaw shang ya, nye katsa wa gaw hpawt de, marai 50 lusha gam na shi hpe n lu sat yang n tawn na ngu na la nga ai. Dai majaw, naw hkye ya ri, shi Roma mat gumtin lu wa re. Roma hpyen du kaba wa kalang ta shana mayu nna, Kesare Hpilipi mare de sa kau ai. Shana mayu nna shi hpe makoi na kaga mare de sa kau ai. Hpang jahpawt ra ni la yu nye n lu sat. Moi na ni dai hku re ai. Yesu a hpang hkan na nga jang, ngai galoi si na ngu jin jin la let hkawm ai ni re. Dai ni anhte gaw, wang lu wang lang, hkaw lu ai, shaga lu ai, tsun lu ai, internet kaw na pyi gaw naw hkaw tsun lu ai, ten re. Ndai zawn re, ten hpa Yesu tsun ai ga re. Nanhte nye a hpang hkan nang mayu ai ni, tinang a wudang hkrai let, ngai kaw hkan nang mi? Tinang a hkum myit ra sharawng ai hpe ma yawng nyet kau na, yawng tawn kau da na nye hpang hkan nang ri. Dai ni anhte hpa tawn kau da na, tinang a myit machyu ai dai hpe tawn kau da ra. Self will ngu ai, dai hpe tawn kau da. Madu Yesu Hkristu hte ngai, shi sharin da hte ngai grai nhtan shai wa sai i? Dai hpe sagawn yu na, na myit masin hpe sharai la ra, tinang a asak hkrung lam sharai la ra. Nye asak hkrung lam gaw Yesu tsun ai hte grai shai wa sa ni? Jinghpaw htunghking nkau mi gaw Yesu sharin shaga hte grai shai wa nga le, nga jang, dai hpe gram kau ra. Dai hte maren, ngai langai mi a myit masin kraw lawang gara hku rai nga i? Ngai n ap nawng lu i? Ngai ap nawng lu hkra shakut na, ngai nye myit hpe n lu hkang ai, chye hku dumbre hkawm ai masha re ai. Yesu tsun ai, myit hkang u, myit hkang u. Yesu tsun ai, na a hpyen wa a tsawra ya sat u. Rai timung, dai ni anhte Wunpawng sha ni, dai hte lahkam sa wa ai re. Hpyen wa hpawt ni hpawt tin, lusha gaw kaning re gung mai jaw ai. Rai timung, dai ni anhte amyu sha ni hpe woi awn ai ni, ngwi pyaw simsa na, rap ra na, sari sadang hpring ai mungdan hte jawm de ga nga jang gaw, sa wa na, hkrit nga na n mai sai, n tsen nga na n mai sai, galoi mi she shada kam hkat mai na kun? Kai, ya hpang ga, ya hpang ga, ya n hpang yang hpang de mung galoi mung n byin ai. Dai ni anhte dai hte lahkam sa wa ten re ai. Hpraw san ai myit re ai. Na htingbu wa hpe na hkum hte maren nang tsawra lu na ndai ngu hpe, dai ni anhte shadik ai. Hpunau, Mon, Yahkai, Wa, Sam, Hkang, nga manga yawng hpe woi awn wa, nkau mi Yesu hpang hkan ai ni pyi n re ai. Dai ni anhte woi awn nga. Myen wa hte mung shaga hkat gat le, a ra, shaga hkat. Nang hte anhte hpe hpyen shadu gaw, anhte nang e hpyen n shadu ai. Shaga hkat ga. Shaga hkat wa magang, manang wa gaw, ntsen wa magang, majan gaw wa magang. Anhte gaw ngwipyaw ai bungli hpe dingyang n ngut hkre, n ngut n ngut gaw, simsa ai lam lu hkra, anhte gaw jawm bang ba nna myit da. Majan byin ai mung anhte tsun ai hku hkan nang yang, majan hpa n byin ai. Anhte tsun ai hku n hkan ai majaw hte re gaw, hpyen dap shada nau ni ai, gang gang rai na nga ga, ngu hpe n madat ai. Dai majaw, gap hkat wa lam re, mada yu. Tsan tsan nga na, kadai made rit kawp hte nga ga, shanoi shada kam hkat wa na re. Anhte sa ai lahkam gaw, Yesu tsun ai lahkam hku na sa wa. Ndai re. Dai majaw, dai ni anhte gaw, lai wa sai ten na sape ni prat asak ap nawng kau sai ni prat hpa majaw ap nawng gwi ni? Hpa majaw du htau gwi a ni n hprawng ai? Hkrung rawt ai Madu, htani htana asak de jaw ya lu ai Madu ngu hpe jum tek lu ai, tsun lu ai, shi sape ni gaw myi hte nan mu majaw, dai aten na Yesu Hkristu hpe hkrung rawt ai hpe mu masha 500 nga, 500 ni sakse hkam mat wa ai, grau law sai. Sape 12 hpan re shi shadan dan ai marai 500 kaw na grau bai hpung ngu ai law. Dai majaw gaw, hkrung rawt ai Madu re ai. Dai ni Yehowa Karai Kasang anhte awng padang, hkrung rawt ai Madu gaw, anhte hpe myit mada shara jaw na re. Dai majaw anhte mung, ngwipyaw ai, shada sari sadang hpring ai, rap ra ai, ram ra ai wuhpung wuhpawng byin wa hkra, shawng lam de pru hkawm wa hpang sai hku re. Hpa majaw, hkrung rawt ai Madu a hpang hkan nang ai ngu gaw galoi n sum ai. Mahkawn hkawn ai, moi na mahkawn hkawn ai, mahkawn ninghkri Jim Reeves gaw hpa baw nga ai. Nye nu nsa hti wa ai, nye nu hpe ngai shakram dat ai, ta mayut na shakram dat ai, nu mung nsa hti sai. Ngai nu hpe ngai galoi hkrum lu na ta? Dai sumsing mungdan ngu ai n nga yang, ngai gara hku di sa na? Ngai nu hte kaning rai hkrum sa na rai ta? Dai sumsing mungdan ngu htani htana ngu ai ngai kam ai nu hte ngai bai hkrum na re. Shi gaw dai hku na anhte hpe bai n-gun jaw. Dai ni anhte kasa ni a hpang, hpung kawa ni, 2600, 2700, 2800 ning du hkra, gyit na nat sat kau hpung kawa ni rai naw. Yesu a hpang hkan nang ai ni sha ndai mungkan hpe myit mada shara jaw lu ai. Yesu a hpang n hkan ai prat ladaw mi nga ai. Dai aten mungkan a labau hta Dark Age ngu ai re. Nsin sin ai pra ngu hta, Hkristan ni ndai mungkan hpe n-gan woi awn kau ai aten hta, mungkan ndai hpe gaw Dark Age, nsin sin ai mungkan ngu labau hta nga. Dai majaw anhte mungdan hta, anhte Hkristan ni woi awn ra. Dai hpe anhte ka. Anhte Hkristan ni woi awn ai hta, wunpawng sha ni a myit masin gaw grau htap htuk ai. Hpa majaw, anhte sasana sa jang, anhte hpe grau ra ai. Dai du galu ni le, du galu ni, anhte wunpawng ni sa jang e, Yesu hpe kam ai grau law. Hpa majaw, anhte gaw shawang myit hkan nang ai. Masha langai hpe sasana sa sai nga jang, mahkra hkum dingnum anhte gaw tsawra myit madun ai, karum ai, yawng chyawm karum. Yahkai ni gaw sasana sa ai, kaga ni sa n ra, anhte hkang ni gaw sasana sa ai, ya bai sa rit ai nga. Moi lapran e majan byin mat ai. Majan byin mat na, anhte a KBC sara ni e hkalup jaw da, hpung masha hkrai hkrai re dai hpe, lai lawu ga shanhte hkaw la re nga na masu hkawm, ya anhte hpe bai shaga nga. Moi nanhte a majaw anhte galu kaba wa le, ya bai sa mi. Wunpawng hpe tsawra hkrai, hpa majaw, anhte a htunghking sat lawat masha hpe hku hkau ai, gala mung de, Kuki hkang ni, anhte hpe kanu kawa tai ya ri, Manipura ni kanu kawa tai ya ri, Mizoram ni kanu kawa tai ya ri, anhte kanu kawa tai nna, Israel ga du hkra sa nga sai da, hpa nta jahkaw jakun, shani tup tup ngu galaw ra bai wa, nanhte Wunpawng ni e woi awn ya ri, na nanhte Israel kaw pyi htinggaw lahkawng tsa jan, Israel matu re ngang sa nga le. Nanhte dai de na hpaji lam le, shum sa di, shum sa di. Nanhte Wunpawng ni anhte hpe woi awn la mi, dai hku she. Dai hte maren gala mung e nga, Mishmi ngu ai ni, Hkaman ngu ai ni, Adi ngu ai ni, ngai maning nan manau kaw sa hkrum ai. Anhte kaw she rai, grai kam hpa ai. Shanhte shada n htuk hkat ai, kaji kajawng shanhte shada n htuk hkat ai. Anhte kaw nga jang yawng hkyawm, Sana de mung anhte kaw hkyawm, Sinpraw de mung anhte kaw hkyawm, Sinpraw de Chin Dynasty a lup, hkawhkam langai mi a lup, hpaw malang dat yung she, manau shadung hkrai kap taw, dai hkawhkam a matu mara ni hpe sagawn dat yang, dai ni Miwa mung e wan 500 nga. Hkawhkam dai wa lup kaw, lai wa sai dan ai CCTV 4 kaw pru wa. Bang da, manau maka hkrai re, maka ni ka taw da. Chin Dynasty yaw loi shadu ni, Miwa mung kajawng ai hku rai nga, anhte Wunpawng hpe kajawng ai. Ndai ni n chye n chye re, she chye gaw, ndai ni hpang hkan ai gaw grai law ai, manau mung gaw, ngang shi gaw manau nau mung, manau nau shawng wa hpang hkan nang nang ai mung, law chyu law. Jinghpaw num ni pyi gaw, n lu ga ai, Sam num ni she, anhte n ka mayu law. Yesu num ni, anhte mung ka mayu law. Ka na masha gaw, manau wa ngai hpring mat, Jinghpaw num ni e nanhte naw hkring mu law, wora kaga ni e hkying jahpun na ka shangun ga. Dai majaw gaw, htung lai nga sak nga sa hku nna mung, dai ni gaw anhte woi awn ra ai ten re. Rai timung, ningbaw kaja ra ai, dai gaw Madu Yesu Hkristu re. Dai majaw, nye a hpang hkan nang rit, myit htum machyu mu. Tinang hkum hpe nyet kau ra ngu gaw, tinang a myit htum machyu ngu ai. Tinang a myit machyu jang, anhte gaw sum ninghpang rai ma. Wuhpung wuhpawng langai mi gaw myit machyu ai langai nga jang, dai wa hpang kadai n hkan yang, hten sai. Ningbaw ningla langai mi, myit machyu ai ningbaw ningla langai mi a hpang e kadai n kam hkan ai, hten ai, dai hkrai. Dai majaw gaw, dai ni anhte Yesu a hpang hkan nang ai, ngu ai gaw, tinang a akyu ara ni mahkra hta, Madu Yesu Hkristu a akyu ara hpe grau numshawn shaw nna, anhte gaw aten ahkying n-gun atsam mahkra dat let, shi a hpang hkan nang ga, chyeju grai kaba sai.